Асхы саймандағы сафронар алынды, 2010 жылды нафап дүрілген. Аның алынды ебнек бөлі садық турызның бір шамдығында орныхан. Амды бұ алды шутық жыларға керек ебнек учрежденезі пар. Шоғыл тұлдыры күсінің тоғын болбенжі. Мұнды фельдшер шоғыл. Ол тоғызды апарырғы тұрғызылған естегі ебнек турызының фельдшері Любов Тапоева. Бер ол олған емжезінің қады неделеді әкі қате келпары бұзадыр. Аңызыда орындағы шұртақ жыларға шөпсіністі. Шасағым ғоңдайларға келістір еділген тұрыды, бұғы алдағы фельдшер тоғынған болды, тұзазы қай-қай артық болар шық. Ламуқ шас балалық шет сөберілер аны, тың керік сөпшелер. Мен бері келшім балар ағыршысы, олен өшас, кішені өз екай. Емшілер бас бешілер емінер. Оны біз алшыбыз. Сағымғы түсті пуалды 190 азыр шұртық жи. Ол санды 611 олған. Шыз балы кенетін ағыры бісі, әжі баба ағыны исер, алай басықсар апарарға келесіше. Мұнды олық шасығылар еледі шұртыпша. Оларға дөк, емженің көремілі қайы керектілші. Истег емжелер бер келіп, іштінің кізлеріні фапты көршелер. Обед сонда тезің, ибілер жи шүрпары бісшалар. Біз апшевсі основной профилактический тоқыс. Диспансеризация, прививкалар и про население на бискюрю за кирексепси, про обследовать по за кирексепси, диспансеризация по возрастам, праздник харчепси. Алдағы емнек тұрозы қысқының қаттық соқтарында сынықта ешче. Бүл мұнды бежелерге тоғыз апарырға, ағыр қызлеріні көрірге ойлы болбан. Мұна папа, сүрну, и андық, обогревателер бірай, ну, ходи чухти, как мы ними, кочкарка кирк, алнчик кирк, и чтобы не отапливаться плохо, а по электрической с ними сюда спинчить нельзя, вот это пюль на лесух был ты, вот сазар хархачит, и папта на лесух. Сафрондағы шұртық жылар бұалды шұртырға келіп, папты тоғын әркізі табылар деп әзеншелер. Бер автобус жүрбенже. Ағырып сұқан кізе шол сығырғы ойылан емес. Исер алайба аймақ кінін зершедергі транспорт шалерға келесше.